top story pinagaprobaran na kan Senate panel kan aldang Lunes ang mga presupuestong ley na obetong ipagpautaba ang barangay asin SK election na sa 2026 asin gibuhon na 5 taon na ang termino kan mga barangay asin na SK officials sigun ki Senator Francis Cheese Escudero betong kan sa iyang presupuesto na dagusan ng ayuso na ang termino kan mga barangay asin SK officials tani nang dain na ini paurotron na baguhon o gamiton bilang rason taning i-oktaba ang eleksyon. Sa araw kang Senate Bill number 2387, maot ni Escudero na amyendaran ang Republic Act number 12232 asin gibuhon na 5 taon gikan man sa presenting 4 na taon na ang termino kan mga barangay asin SK officials. Mientras tanto, si Senator Amy Marcos man na nagsunod in Senate Bill number 2067 na objetong ilipat ang barangay SK election hali sa Nobyembre 2026 pasiringon man sa bulan ni Oktubre taong 2027. Nakatalang kuta ng isagibong eleksyon sa Nobyembre 2, 2026 nangapudan man si Commission on Election Chairperson George Garcia na magkaugwa ni malinaw na desisyon na sa lalong madaling panahon kung madadagos umantala ang barangay SK election kung sigon pa kay Garcia, dapat na maraman ang magiging desisyon antes na matapos ng Setyembre. Ulitan nakatalaan man ang filing of candidates isa kung Setyembre 28 hanggang Oktubre 5. Mas mainam subot kung magiging malinaw na ang urolain sa pag-abot kan ikaduhang simana kan Setyembre tani makapaghanda ang mga kandidato na maot na magdalagan siring na ang field personnel kan COMELEC.